Azul meṛṛa fell-awen, ad s-iniɣ ansuf yes-sent i tlawin-agi akk i d-yusan. Llant tigad i d-yusan s lebɛid, meɛna leḥqent-d, wwḍent-d, u yerna wwḍent-d ɣef lawan. Ad asent-iniɣ tanemmirt-nsent aṭas, aṭas. Am akken teẓram, ass-a d ass agraɣlan n teksiwt taqbaylit, c'est la journée internationale de la robe kabyle. Nous sommes fiers de la représenter ici à Place des Arts. D amkan i ilaqen i teksiwt taqbaylit i wakken ad d-tban deg-s. Nefreḥ s lferḥ i d-nruḥ i wakken ad tt-nexdem daki. Axaṭer ilaq ad tt-id-nesbeggen, ilaq ad tt-id-nesban i wigad ur tt-nessin ara, i wakken ad tt-walin, ad walin d acu i d ccna-nneɣ, ad walin d acu i d tamedyazt-nneɣ, ad walin taksiwt-nneɣ, ad walin daɣen ula d ccḍeḥ-nneɣ. Dɣa taksiwt taqbaylit, la journée internationale de la robe kabyle, ad d-tili di Lkanada daki, aql-aɣ nexdem-itt-id, ad d-tili di les États-Unis, ad d-tili di Tubiret, ad d-tili deg Uqbu, di Bgayet, ad d-tili di Tizi Wezzu. Daɣen tella la journée nniḍen de la robe kabyle daki di Montréal, le 18, ad tt-id-xedment daɣen tilawin nniḍen, ad asent-nini tanemmirt. Ilaq deg waṭas, imi llant-d aṭas n tmeɣriwin ɣef tqendurt taqbaylit, d ayen igerrzen, d ayen icebḥen, pour la promotion et la sauvegarde, axaṭer la robe kabyle, elle fait partie de notre patrimoine ancestral. Ur ilaq ara ad neffer deg-s, ur ilaq ara ad tt-neǧǧ. Dɣa ad as-iniɣ i tlawin-agi d-iruḥen s waṭas, twalam acḥal i d-iruḥen deg waṭas. Ad as-iniɣ tanemmirt-nsent, ur nebna ara ɣef annect-agi lɣaci, lameɛna ruḥent-d akk msakit, pour faire honneur à la robe kabyle, i wakken ad rrent tajmilt i teksiwt taqbaylit, ad asent-nini aḥuddu merra fell-asent. Dɣa ad awen-d-iniɣ, ur ilaq ara, axaṭer ad awen-d-iniɣ, ur ilaq ara ad nferreḍ di teksiwt-agi-nneɣ taqbaylit, xaṭer yewweḍ-d yiwen n lweqt akken di les années-nni 75, 2000, 2005, yewweḍ-d ilaq ad tettwakkes irkelli ula si tuddar n Leqbayel. Atan yewweḍ-d lḥal armi d-tuɣal ula daki di temdinin tiberraniyin, dɣa d ayen i yessefraḥen. Cfiɣ asmi d-usiɣ ɣer Lkanada, di les années 1999, 2000, ma s-ttiniɣ i tilawin, ma tili tmeɣra, ad s-ttiniɣ lsemt taksiwt taqbaylit, ay d-inint a Taseɛdit ur nesɛi ara, ur d-newwi ara. Atan tura nferḥ aṭas, aṭas, imi tiksiwin tiqbayliyin qwant aṭas, les modèles qwan, ad as-ttiniɣ tanemmirt akk i tigad yettxiḍin, tigad yettxiḍin ama di tmurt, di Tizi Wezzu, di tuddar, daɣen daki di Montréal, nesɛa Ǧamila tettxiḍi. Ad as-iniɣ tanemmirt i Ǧamila i yettxiḍin tiksiwin tiqbayliyin, tettgerriz-itent. Nitenti ɣ-d-isbanayen d ayen issefraḥen, imi aṭas n les modèles i yellan tura. Tura wi d-ukan win ara yelsen taksiwt taqbaylit. Aḥuddu fell-akent, aḥuddu fell-awen yakk. Tanemmirt tameqqrant i kenwi daɣen ay la ɣ-d-yettwalin.